Is it okay to be in love with two people at the same time? What is your YouTube income? Have you been ghosted by a friend or a partner? अबे ऐसी की तैसी किसकी हिम्मत है? But yes, I am scared of money. What do I do to be positive about this? Please help. Love life update and relationship advice. I wanted to ask if you have stretch marks. How do you tolerate hate comments? What's one thing that a girl, specifically a girl, should overcome in life? Hi guys, welcome back to my channel. If you are new here, I am Mihika and I'm 22 years old. I don't know why I say my age in my intro, पर ये मैं starting से कर रही हूँ क्योंकि तो मैं बोल ही देती हूँ. And मैंने ये चीज़ अपने में भी notice करी है कि whenever I see somebody doing a Q&A on YouTube, I'm like, but है कितने साल की? Like अपनी थोड़ा सा context मिलता है कि what are we getting ourselves into, हम कितनी level of maturity expect कर सकते हैं. Even though I feel like my age and my level of maturity have nothing to do with each other. Anyways, I'm doing a girl talk / Q&A after a really long time, and I feel like these videos are therapy in process for the girls, of course, and for the guys. First of all, comment if you're watching this and you're a guy, because Queen, you're one of us now, and you are going to see how the other side lives. The better side. What makes you feel confident instantly? वैसे ये overnight यहाँ पे दाल तो भिगोई नहीं है कि confident बन जाएंगे एकदम से, but time लगता है. But anyways, instantly के लिए भी मेरे पास एक तरीका है. Remind yourself कि you have done hard things before. You can do it again. Okay, it was you. You're the same person. And you can even be better at it now. Tell yourself you are the best. It's cliche, but it works. Number 2, and this is the non-overnight dal type of way. Do what you said you would. ठीक है, बोला था कि कल सुबह 6 बजे उठना है, तो उठो भाई 6 बजे. ठीक है, कोई और आके आपको सेकंड बंदा आके आपको कॉन्फिडेंस नहीं दे सकता, मैं भी नहीं दे सकती. Do you like spilling tea or listening to tea? Okay, so generally अगर बात करें तो इफ मेरे को टी सुनाई दे रही है, कोई कुछ बोल रहा है तो मैं सुन लूंगी, बट मैं इधर उधर नहीं बोलती हूँ चीज़ों को. इनफैक्ट मेरे को ना कुछ होने लगता है अगर ज़्यादा ऐसे बारे में बात होती है, अगर ज़्यादा गॉसिप हो रही है तो आई फाइंड माई सेल्फ गेटिंग जेन्युइनली इरिटेटेड एंड आई फील वेरी अनकम्फर्टेबल इन द प्रेजेंस ऑफ पीपल जो बहुत गॉसिप करते हैं. मुझे नहीं पसंद, टू बी वेरी ऑनेस्ट. मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि कभी कभी मज़ा नहीं आ जाता सुन के, बट इट्स लाइक बस एक अति हो जाती है जब चीज़ों की. मेरे को बिल्कुल नहीं पसंद, एंड आई एम नॉट समवन हु लाइक स्पिलिंग टी एज ऑफन इन टू जनरल पीपल. बट जो मेरे दो तीन फ्रेंड है, जिनके मतलब उंगलियों पे जो मेरे फ्रेंड है, वहाँ पे तो मतलब ऑफ कोर्स जो मेरे को सुनने में आता है वो आई एम जस्ट डूइंग माई जॉब. ओके, तो बट इन जनरल लाइक अ जनरल सेटिंग जो ऊपर से फ्रेंड्स करते हैं, मेरे को नहीं पसंद. लाइक आई एम यूजुअली द लिसनर इफ देर इज एनी टी बीइंग स्पिल्ड. ओके, आर यू द टाइप टू फाइट फॉर समवन और बैक ऑफ फॉर समवन यू लाइक? आई लाइक दिस क्वेश्चन बिकॉज आई नो माई आंसर. मेरे को पता है मैं कैसी हूँ. आई एम द पर्सन हु वुड बैक ऑफ. Let me explain. I will explain myself. So I have been in a situation like this, where I like someone and I know they kind of like me, whatever, and the person I like tells me that somebody else likes them, and I'm like, oh my god, you guys should totally, you would look so good together, and oh my god, that's so cool. And I am like, अंदर से I'm broken. ठीक है, I know कि मैं इसके बाद जाके घर पे रोने वाली हूँ. I know I am like खत्म अंदर से, but I am still the type of person who would like not only back off, but I will try to push you away in the other direction, because you cannot know I like you. Like if the thought that somebody knows I like them, it makes me want to puke. Okay, so that could never have been me. So this is what I did, because the person I like, bro, it is on you to make your own decision and to know what's right for you, because I'm not gonna be like, oh, pick me, choose me, love me. No, thank you. When are you planning to marry? I am a child and you need to go away from here and hurry. ये भी क्या कर दिया? What line do you stick by? And I keep my side of the street clean.
You wouldn't know what I mean. It's a lyric from Karma by Taylor Swift. That whole song is what I stick by. Love life update and relationship advice. Okay, so I just took off my socks, sorry. Guys, my love life is something I keep private, to be very honest, and it is a very conscious decision. It is like a boundary I have set for my YouTube, like my content in general, me putting myself out there. I am a huge consumer of couple content, ठीक है. Like I am first in line. मेरे को बहुत पसंद है देखना, and because मेरे को बहुत पसंद है देखना, मेरे को पता है कि दिमाग में क्या क्या चीज़ें आती है कपल कंटेंट देख के. यू वेरी नेचुरली फॉर्म पर्सपेक्टिव्स ऑन समबडी एल्सेस रिलेशनशिप. यू हैव ओपिनियंस कि ओ माय गॉड, इसको थोड़ा ऐसे करना चाहिए था, इसको ये ऐसा क्यों है, ये वैसा क्यों है. इवन तो मेरे को पता है कि बहुत पॉजिटिवली भी लेते दैट यूर देयर गोल्स एंड देयर दिस एंड दैट, देयर सो गुड टुगेदर. एंड मेरी कम्युनिटी भी ऐसी इतनी पॉजिटिव है कि मेरे को है मन बताने का, बट कभी बाद में, जब तक मैं प्राइवेट रख सकती हूँ मैं रखना चाहती हूँ प्राइवेट. मैं अपने ऊपर ओपिनियंस दे सकती हूँ बिकॉज आई पुट माई सेल्फ आउट ऑन द इंटरनेट, बट मेरे को नहीं पसंद कि उस पर फिर लोगों की इंटरप्रिटेशन हो. लाइक मेरे को नहीं जानना कि एक सेकेंड पर्सन, एक थर्ड पर्सन मेरे रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचता है और उन्हें क्या लगता है, क्योंकि वो किसी की गलती नहीं है. वो एक बहुत ही ह्यूमन चीज़ है, ओपिनियन आपका आना उस चीज़ पे. तो आई डोंट वॉन्ट टू साइन अप फॉर दैट. अब उसके लिए मैं बोरिंग हूँ, मैं कुछ हूँ, ठीक है, बट लाइक ऐसा भी नहीं है कि मैंने सीक्रेट रखा हुआ है. द वंस हु नो व्हाट्स वन बाउंड्री यू विल नेवर कॉम्प्रोमाइज ऑन. alone time. Like my me time is the most precious to me, my space, be it like physically my room and stuff. I don't like interference. मेरे को अगर कभी भी लगेगा ना कि किसी सेकंड पर्सन की वजह से या फिर किसी भी सिचुएशन की वजह से मेरे काम पे फ़र्क पड़ रहा है, जितना टाइम मुझे जिस चीज़ को देना है अपने हिसाब से मैं नहीं दे पा रही हूँ, इट्स लाइक you need to go, like leave me alone. I get very suffocated, to be very honest, जब मेरे को मेरी space नहीं मिलती. So this is like my space is very sacred to me. और ये एक game नहीं है, sacred games. Sorry. What is more relevant, tampons, pads or cups? So personally I have not used tampons and cups. I have heard tampons थोड़े unsafe होते हैं. I've heard some bad experiences with that. So I have always stuck to pads. And किसी ने ये भी पूछा था my preferred pad brand or something. I have always been a whisper user since day one. अगर कल को मेरे को कोई stay free या कुछ sponsor करता है, you need to act like I did not say shit. Okay, how to meet the right people? Be right yourself first. अपने आप मिल जाएंगे फिर. Is it okay to be in love with two people at the same time? Are you Emily in Paris or Gurgaon or something? But girl, make a pros and cons list. When has that ever been a good idea? You know what? It sometimes is. So make a pros and cons list, maybe because I'm sure you love one of them more. I'm not judging you, so that's why I've not said, oh my god, no, like I'm not judging you, but I'm sure you love one of them more because that is always the case. सब कुछ like बराबर तो नहीं हो सकता. You know somewhere who you love more, you're just not accepting it to yourself. मैं बोल तो ऐसे रही हूँ जैसे मेरे को experience है, guys, मेरे को कोई experience नहीं है सब में, but this is what I've seen and gathered from years and years of consuming bullshit reality TV shows and books and series. How to be happy when you are being disliked and hated by your own friends. भाई वो friends नहीं हुए ना फिर, like why मेरे को गुस्सा आ रहा है. Disliked and hated, ये कोई friend के करने वाले काम है नहीं. Disliked and hated by your own friends. Why are you calling them your friends? भाई वो already तुम्हारे enemy नहीं बोलूंगी, पर वो cut them out. अकेले रहने में लोगों को क्या दिक्कत है? डर किस बात का है? Would you want to look stupid by just fitting into a group and being surrounded by people जो तुम्हें नहीं पसंद और जो तुम्हें पसंद नहीं करते, over just sitting alone at lunch? Come on, शो लगाओ भाई अपना साथ में और खाना खाओ. Don't reduce yourself. अपने आप को इतना छोटा मत करो कि
ऐसे छोटे लोगों के साथ बैठना पड़े प्लीज. What do you do to get work done even when you feel extremely low? Love to you, Mihika. Love you. But for this, I have one plain thing. There are a lot of people praying you don't succeed and you don't go bigger and bigger with each passing day. There are a lot of people wishing that you don't go and work out today. There are people like that. You know what? And even if they're not, imagine, like, your haters, like people who don't like you necessarily, are not rooting for you. You have to root for yourself. They would love to know you did not work out today. So what do? You get up and you wear a cute workout outfit and you go and fucking work out. I'm sorry for gullying, but think of it like this. Low okay, I know, like you feel low sometimes, but if you still want to get work done, this is something that helps me get out of the bed and lock in. Do you use Tinder? मेरा क्या काम Tinder पे? No, I also don't promote dating apps. I've gotten a lot of opportunities, Bumble, Tinder and all of these, but I don't promote them also because I've never been on one. So why would I promote this? Have you been ghosted by a friend or a partner? अबे ऐसी की तैसी किसकी हिम्मत है? But yes. Not a partner, of course, please, but a friend, of course. Like, it was not like ghosted, but it was ghosted. It was worse than ghosted because it was ghosted on your face. So in middle school, every bad memory goes back to middle school for me. But yeah, I had this friend and I used to call her my best friend, and we used to sit with each other like every day. But I don't know, we fought over something. No, this third girl, so a new girl comes to our school in our class, and this girl and my best friend start, you know, being friends and everything, and I was feeling left out and stuff, and हमारी कुछ लड़ाई हो गई थी उस basis पे. No, we had decided that we are going to sort it out one day in school, and so I go up to her the next day as we decided कि, you know, let's sort it out, and she's like, नहीं करना मुझे sort, and वो दूसरी बंदी भी वहाँ खड़ी है. So I go to the classroom and I cry on my desk. So yeah, we never talked after that day ever, and we were in the same class for that year at least, and in the same school for the next 4 years. Yeah, so yeah, you could say I was ghosted just once in my life, because after that I never put myself out there in front of anybody. How to deal with binge eating? Please, me. Oh, I have struggled with binge eating, you know, growing up, teenage and all. खाना रुकना ही मतलब binge eating, तो मतलब binge की भी binge. जब तक तुम्हारा पेट भर ना जाए, जब तक तुम over ना कर लो अपने साथ, तब तक खाना, and like midnight snacking and all of this. And उसके बाद when I actually decided to lose weight, I was on a diet, so I used to stick to that diet, and to like lessen my cravings and to not binge eat, I would drink lots of water and I would watch mukbangs on YouTube. So that is something that really helped me. फिर उसके बाद like binge eating का एकदम opposite हो गया था मेरे साथ, कि मेरा food से relationship इतना गंदा हो गया था कि मैं खाती ही नहीं थी. Like, अगर मेरे को गलती से कहीं मैं बाहर हूँ, पूरे दिन मैं बाहर हूँ, and मैंने वहाँ पे जाके बाहर से like मैंने टिक्का भी खा लिया ना, तो मतलब it's like my day is ruined. I would put myself in so much guilt when I was like on my सबसे कम weight. I was so not happy, you know, I was not happy with my eating choices because मेरे अंदर कुछ जाता ही नहीं था. मतलब पेट भर रहा है भाई 2 बाइट में, and it was bad. But इसमें I have to give credit to, you know, my loved ones who, जिनकी वजह से I started eating again. Snacking के लिए I eat makhana and I watch mukbangs. How to know if a guy is performative or genuinely interested? कब तक perform कर लेगा वो? Is he chasing you? Like, is he genuine in his actions? Does he remember things that you told him? Is he putting actual thought into the things that he's doing for you? Because something like this cannot be faked. So agar to you see actual genuine intention in the actions that he's doing, he is of course interested. And secondly, check करने के लिए if he's performative, see how he is with his friends. Like, is he even a little bit hesitant to bring you around his friends? अगर थोड़ी सी भी हिचकिचाहट है, performative male right there. Do you think people change? 100%. Like, I am a testament to that my whole existence, because I was the most negative, एकदम irritated इंसान
ever to exist. अभी भी ऐसा नहीं है कि मैं एकदम शुद्ध पवित्र पॉजिटिव इंसान बन गई हूँ. होते हैं नेगेटिविटी के मोमेंट्स, गुस्सा आता है, रोना आता है, सब होता है, बट at the end of the day, what note do you end on? I end on a positive note. I end on a positive outlook, because that is the only way. That is the only way you can keep going. You cannot just think negatively. So anyways, yeah, yes, I do believe people do change. So is social media your job, or you plan to do something else? Social media is pretty much my job, and I feel like for every job I also have a business, so social media has a big role to play, I think, these days for most businesses. So yeah, social media is pretty much my job, and I don't think people realize how much of a job social media is. Like the corporate side of content creation, the brand side of it, I don't think people realize it. मैं ये नहीं बोलूँगी oh my god it's the toughest job, it's like so difficult. I'm not going to say that, because it's not the toughest thing in the world, but it's also not the easiest. It's just different. Like मैं आपकी job को देख के ये नहीं बोलूँगी कि you know it's just a job, it's just a 9 to 5. I would never say that, because it's just different, and this is also different. Like it requires working hours in different capacities, but I would not say that in 2026 social media is not a real job, and it's not just social media for sure. Your income from YouTube, please reply. So basically YouTube income is not much, I'll be very honest with you, compared to how much brands pay you for integrations, ads, boosting rights and stuff. वो collaborations मेजर चंक होता है, और YouTube इनकम बहुत कम होती है, स्पेशली इन इंडिया. अगर हम YouTube रेवेन्यू का पर एनम पैकेज देखेंगे तो वो 7 फिगर्स नहीं जाएगा, ठीक है. ये मैं अपनी बात कर रही हूँ. My friend has a guy friend who asked her out, and she said that she doesn't want to be in a relationship right now, to which she replied, please tell me, should I wait for you? No matter how long the time is, I will wait for you. Just tell me once to wait. Oh my god, she doesn't want to lose him, as he is her only good friend in college. So what should she do? My friend asked her out, guy friend asked her out, and she said she doesn't want to be in a relationship right now. So she likes him or she doesn't like him. But what is the reason that she doesn't want to be in a relationship right now? I mean, completely up to her. You go, queen. But like still, if you like the guy, it's not that awkward of a situation. But if you don't like him and he wants a relationship and he's willing to wait, you need to be clear that, you know what, I'm sorry, I am not ready for a relationship, and specifically not with you. I need specifics. How do you tolerate hate comments? हम तो ऐसे ही हैं जी. All credit to Manas, who is the creator of this OG dialogue, हम तो ऐसे ही हैं जी. It's been really helping me, because you know, the other day someone commented, oh my god, she's like so irritating, her vlogs deserve to be taken off YouTube. तो पहली बात तो अच्छी बात है कि वो आपके हाथ में है नहीं, because me and YouTube are like this. Okay. Number 2, हम तो ऐसे ही हैं जी. And I didn't feel bad for even a split second, because हम तो ऐसे ही हैं. आप लोग, आपको है ठीक, well and good. आपको अच्छी नहीं लगती, आप निकालो गंद, मैं आपका गंद यहाँ से बाहर फेंकूंगी, एंड हम तो ऐसे ही हैं. Okay? How do you stop comparing yourself to other girls, especially in real life, not just on Instagram? You know what is my perspective about comparison in general these days? Anything good that has happened in my life has never been because मैं बैठ के अपने आप को compare करती रही थी लोगों से. It has always been because मैंने खुद पे focus किया, मैंने खुद की to do list पूरी करी, मैंने खुद के गोल पूरे करे. अगर मैं बैठ के दूसरों को देख के हाय उसको ये क्यों मिल गया, हाय इज शी बेटर देन मी, ओह माय गॉड शी इज सो मच बेटर देन मी, उसके पास तो ऑलरेडी ये है, तो वो सब सोचने से मेरी लाइफ में तो आज तक कुछ अच्छा नहीं हुआ है. तो मैं क्यों स्पेंड करूँ अपना टाइम, मैं क्यों देखूँ दूसरे को, मैं नहीं देखूंगी दूसरे को. इट्स अ बैड मेंटल स्पेस, इट्स अ बैड लुक फॉर यू. यू आर, अपनी ही वैल्यू आप गिरा रहे हो बाय इवन थिंकिंग कि आप किसी के साथ हो कंपैरिजन में. किस चीज़ का कंपैरिजन? हमारा चाइल्डहुड सेम नहीं किसी और के साथ, हमारे लाइफ एक्सपीरियंस सेम नहीं, तुम्हारा
थॉट प्रोसेस सेम नहीं, यू डोंट लुक द सेम, किस चीज़ का कंपैरिजन, किस तुम्हारा स्टार्टिंग पॉइंट सेम नहीं है, या तो तुमने सब सेम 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 किया होगा एंड फिर कोई आगे निकल गया तो तुम कंपेयर करो कि यार वेयर डिड आई गो रॉन्ग. बट जब ऐसा है ही नहीं, सबके पेरेंट्स अलग है, सबके सर्कमस्टांसेस अलग है, यू आर यू, देयर इज ओनली वन यू. यू नो, ये मेरे लाइफ का मोटिव है, ये मेरे चैनल का मोटिव है कि डोंट ट्राई टू बी एनीबडी एल्स. यू वर नॉट सेंट ऑन दिस अर्थ to want to be anybody else. You are disrespecting God, ठीक है? You are disrespecting your parents who gave birth to you. If you spend even a split second wishing you were someone else, it's disrespectful and you're ungrateful if you think like this. Not pressure, but really want to reduce weight for myself. You know, ये मैंने बहुत देखा है इंटरनेट पे कि इतना लोग जजमेंट और इतना प्रेशर क्रिएट करते हैं कि नो, लव योरसेल्फ द वे यू आर. मैं भी इस चीज़ के लिए एडवोकेट कभी नहीं किया है कि लव योरसेल्फ द वे यू आर. नो, इफ यू फील लाइक यू वांट टू रिड्यूस वेट फॉर योरसेल्फ, डू इट. डू व्हाटएवर यू नीड टू फील लाइक यू आर ओके विद योरसेल्फ, टू फील लाइक यू नो व्हाट, I respect myself, to feel like when you look yourself in the mirror, you like what you see. No matter what anybody says, if you feel a certain way कि यार मेरे को इस चीज़ पे अपनी काम करना है, काम करो. मैंने तो ऐसे भी लोग देखे हैं जो आपको बोलेंगे तू क्या ज़रूरत है. दे वॉन्ट यू टू रिमेन द सेम. ठीक है, यू आर परफेक्ट, दे वॉन्ट यू टू रिमेन द सेम. इफ़ यू फील लाइक आप में है स्कोप इम्प्रूवमेंट का, इम्प्रूव करो. डोंट फॉल प्रे टू दीज फेक कॉम्प्लीमेंट्स इन तारीफें, बिकॉज वो खुद चेंज नहीं कर सकते. शो सम बिलीफ इन योर सेल्फ and make a change for yourself if you feel like you need to, not because anybody else says, because you feel so. How do you pack your bag for trips? I take so many clothes and end up wearing some of them. I do not think इसका solution है, because मैं अभी आपको एक दो टिप दूंगी, लेकिन करना हमने वही है. मेरे को खुद पता है, मैं खुद परेशान हूँ. तो फैक्ट इज, हमें पता होता है पैकिंग करते टाइम पे कि ये 2-3 चीज़ें जो मेरा बहुत पहनने का मन है और ये मैं डेफिनेटली पहनने वाली हूँ. एंड देन ऊपर से हम लोग वो इन केस जस्ट इन केस में जो हम पूरा सूटकेस भर लेते हैं. आई डोंट थिंक इसका कोई सोल्यूशन है. इफ़ यू हैव वन, कॉमेंट प्लीज. डिड यू गेट द BTS टिकट्स? VIP साउंड चेक. Guys, if you're on my broadcast that I made just for BTS, it's like a very exclusive one on Instagram. You have seen the journey, you have seen everything, and you know what, I'm going to update you more. Of course, stay tuned, you're going to see more of this in 2026. थोड़ी planning मैं और कर लूँ, फिर और बताऊँगी इसके बारे में. I'm going to start crying if I talk about what's one thing that a girl, specifically a girl, should overcome in life. Being financially independent. In this day and age, in this economy, it is not a question of करना चाहिए या नहीं करना चाहिए. इट्स अ नॉन नेगोशिएबल. करना है तो करना है, अपने खुद के पैसे कमाने हैं तो कमाने हैं. Figure out a way. I have, if you're a college student, I have videos on my channel about, you know, how to earn money as a teenager, also during college and stuff. Go see if it helps you. Figure out a way. There's plenty information on the internet. Since you lost a lot of weight, I wanted to ask if you have stretch marks and how you treat them. I have never once, I swear on my mom, I have never once ever looked at my stretch mark and felt the need to treat them. I don't look at it only like that, bhai. Like, stretch marks are proof of your hard work, of the confidence you feel right now in your body. I don't care about my stretch marks, and nobody around me has ever made me, has even pointed out my stretch marks and how, you know, I should do things to reduce them or treat them. Not a conversation. What's something about being confident that no one talks about honestly? Bro, ये question ले लेना. ले लिया. ऐसा हो सकता है कि मेरे को बोलो और मैं ना लूँ, कभी कभी हो सकता है. But I'm gonna tell you one thing. Being confident triggers people. It triggers a lot of people. It triggers every single insecure person to ever exist. It's human nature, and जितना confident आप होते जाओगे with future, it will piss off that many more people. So they will try and do everything in their power to get you right there with them in उनकी गंदगी, to make you not confident, when in reality they would want to
trade lives with you. Like मेरे को पिछले साल I think January February के around ही मेरे को बोला गया था कि all she does is listen to music, and in one of my vlog I acknowledged it, and I said that maybe you're not confident enough to listen to music, to enjoy something publicly. Maybe you're not confident enough for that. And then that same person who had written that thread about me DM'd me on Instagram saying, you know what, you're right, I am not that confident to listen to music and put myself out there like you do. And honestly, even admitting to that was very big of that person as well. So ये एक proven चीज है. Being the popular girl in school, a lot of people are jealous of me. How can I address the hate? You are a diva and you don't need to address shit, okay? As long as you're not a mean popular girl, you're good. Just mind your own business, keep doing you. It'll piss more people off, doesn't matter, because वो सब भी आप ही का business mind करने में लगे हुए हैं. Slay. Boyfriend is in IIM Jammu and I'm doing English honors from my hometown. He has now stopped talking. The fuck? Like, is he busy or he does not talk at all? Because girl, अगर उसने एकदम ही बात बंद कर दी है तो I think you should also stop talking to him after a conversation, of course. कि भाई, what's the thing? Have a conversation about your speaking times. Are you feeling better after what happened in the Udaipur vlog, the boat scene? मैं तो उसके 5 मिनट बाद ही ठीक हो गई थी. ये सब तो होता रहता है. This was just the first time जो मैंने उसका जवाब दे दिया, बिकॉज वो चीज़ ने मेरा ना सही में मेरे को बहुत अफेक्ट कर दिया था उस टाइम पे, बिकॉज इट वॉज लिटरली द ऑपोजिट ऑफ वॉट वॉज हैपनिंग एंड इट जस्ट ट्रिगर्ड मी. You know, like anybody who's lost weight and weight has been such a big part of your life, things like this do trigger you, and this was just the one or two times like I've actually acknowledged it on YouTube कि इसने मेरे को बॉदर किया उस टाइम पे, बट मैं तो ठीक हो गई थी. और ये तो होता ही रहता है. अब ये मेरे ऊपर है कि मेरे को अफेक्ट नहीं होना, बट या इट्स ओके. मैंने सोचा भी बाद में कि ना मैं वो पार्ट हटा दूँ. थोड़ा लोगों को लग सकता है ओवर, और ऐसा लग सकता है कि इतना क्या हो गया टाइप्स, बट ठीक है. It's me, it's my heart, not yours. What should I do if a girl is constantly copying me? It's not called copying, it's called fan behavior, okay? मेरे को खुद को इतनी ज़्यादा इरिटेशन होती थी, मेरे को इरिटेशन हो जाती है अभी भी जब आई सी लोग एग्जैक्ट सेम मतलब कॉपी कर रहे हैं, डायलॉग कॉपी कर रहे हैं, ठीक है. दे आर ट्राइंग टू डू द सेम थिंग, some things that come naturally to me. When people try to replicate that, it's natural कि भाई आपको गुस्सा आता है, but at the end of the day हम कुछ कर नहीं सकते, and they're only going to do it second. Like पहले आपको ही करना पड़ेगा ना. You will always be the first one, and result भी उसी हिसाब से मिलते हैं. Just keep going forward. सब हिसाब हो रहा है, ठीक है. Don't worry about that. The universe sees, okay? सब कुछ. I have so much belief in the fact that सब देख रहे हैं भाई ऊपर. अरे क्या गाने, भोजपुरी गाने चल रहे हैं यार बाहर. I'm 15 and boring. How do I create tea-worthy memories I can show my kids one day? I love you. I love you too, but please don't do stupid shit just to make tea-worthy memories. Like if that's not your personality, you don't have to do stuff like that. जैसे मेरे को खुद को लगता है कि I am like a good, like I keep things very PG and stuff like that in life in general. I have always been like that, but I don't think I'm boring as a person. But don't put yourself into unsafe situations just to create tea-worthy memories. You have to be alive to, show things to your kids one day. So just be safe. I don't care what others say, but recently rumors about me are increasing in my school. I don't know what to do. It's very easy for me right now to just tell you to be like, who cares? Like, they are just talking about you because there's something about you to talk about, which is true. But I know it won't help you, because when your environment is like, you feel people judging you, you feel there are, things going on about you which are not true. It's tough, but trust me, it's adding to your aura. And you don't owe any of these people an explanation. So if you have a few people you can trust, just stick to them, because they're all that's going to matter. I saw a reel where Reese Witherspoon says, if
it doesn't, if you feel like something won't matter in 5 years, it doesn't matter. This won't matter in 5 years. Have you ever dreamed of a career that is impossible? बेटे impossible मेरे डिक्शनरी में है ही नहीं. I know you like K-pop, but which groups do you stan except BTS? Nobody. I could never stan anybody else. I just could never. It's only BTS for me. How do your parents allow you for anything? Like generally, big fan by the way. So I feel like I'm a very obedient kid. I have always been. मैंने कभी भी ऐसे चीज़ें करी नहीं है जिससे कि उन्हें मेरे पे ऐसे ट्रस्ट इश्यूज हो जाए कि वो ये ऐसा कर देगी वैसा कर देगी. मेरे पेरेंट्स बहुत केयरफुल रहने को, लाइक पूरा ध्यान रखने को बोलते हैं, बट एट द सेम टाइम आई हैव नेवर डन एनीथिंग टू मेक देम as strict or iffy about myself. Does being too good bring a lot of disrespect? You can still be good and not take disrespect. You will still be a good person, trust me. By giving it back to people who deserve it, you're not a not good person. You are still good. Because हम एक doormat थोड़ी है. Are Motu Mihika and Motu Mihika connected in some way? No, but I realized this. एक बार ना कॉलेज में कौन बार बार ना कोई मोटू मिहिका बोले जा रहा है. अब मेरे को सुनाई दे रहा है मोटू मिहिका एंड आई एम लाइक दिस इज सो कोइंसिडेंटल एंड फिटिंग, बट नो, ये मैंने सोचा नहीं था. मोटू का कॉन्सेप्ट पता नहीं, मेरे को 17 जनवरी को ही आया. 18 जनवरी को मैंने अपना फर्स्ट यूट्यूब वीडियो डाला एंड 17 जनवरी को बस बैठे बैठे आई वाज लाइक मेरे को एम से कुछ चाहिए एंड दैट्स हाउ आई केम अप विद इट. When was the first time when you found a makeup product and you knew that it's going to be a staple in your routine? Such a good question. ये बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है जो भी मैं बोलने वाली हूँ, बट नायका यूट्यूब शॉपिंग पे आ गए तो मैं वो प्रोडक्ट्स भी टैग कर सकती हूँ. सो आई टैग सम प्रोडक्ट्स. पहले तो नार्स कंसीलर, द मैट वन जो मैं फिंगर से यूज करती हूँ वो, द ब्लेडेंट ब्लश, फिर मेरे को टू फेस्ड का वो जो लिप ग्लॉस है वाटरमेलन वाला, आई लव दैट. आई टैग ऑल ऑफ दीज. आई एम स्कैर्ड ऑफ मनी. व्हाट डू आई डू टू बी पॉजिटिव अबाउट दिस? प्लीज हेल्प. आई हैव टू टेल यू, आई हैव बीन स्कैर्ड ऑफ मनी फॉर एज लॉन्ग एज आई कैन रिमेंबर बिकॉज ऑफ a lot of things, whatever. I don't want to get into it, but the only thing that has helped me be positive about money is spending it on things that will help you grow, that will make you happy. ठीक है, फालतू में हर चीज़ में कट डाउन करने की ज़रूरत नहीं है. मैं ऐसी हूँ अभी भी ऐसी कुछ चीज़ों में, बट जो चीज़ मेरे को ग्रो करने में हेल्प करेगी ना, आई डोंट सी इट एज एक्सपेंसेस, आई सी इट एज इन्वेस्टमेंट. लाइक ये मैंने अपना पूरा रूम रेनोवेट करवाया था. यू गाइस सॉ द होल ट्रांसफॉर्मेशन. आई इन्वेस्टेड इन दिस, माई वॉल टू लुक लाइक दिस and get rid of that fatawa wallpaper, to get this lamp, to all of this is investment for me. My clothes are my investment for me. There are trips that I can take which are investments for me. Like I have to view things like that in order to keep growing. मैं अपने आप को कट डाउन करके पुल बैक करके नहीं बैठ सकती. ये चीज़ मेरे को रियलाइज हुई और ये चीज़ मेरे को रियलाइज हो रही है. एंड दिस इज अ टॉपिक आई हैव ऑलवेज, बिकॉज मनी इज सच अ टैबू, स्पेशली इन इंडिया. स्पेंड योर मनी instead of just holding on to it like crazy, because जब तक you won't let it flow, you will be scared of it. And trust me, when you let it flow, it will come back to you multiplied 150%. ये टॉपिक बहुत टफ है मेरे लिए बात करने के लिए, पर मैं कर रही हूँ बिकॉज मुझे तो किसी ने नहीं बताया इस सब के बारे में. तो जैसे जैसे मेरे को पता चल रहा है मैं थोड़ा थोड़ा बताती रहूँगी जितना मैं कंफर्टेबल हूँ उससे. ओके, लास्ट क्वेश्चन. बहुत देर से बातें हो रही है. व्हाट्स द लेसन यू लर्न द हार्ड वे विच एवरी गर्ल शुड लर्न इन हर 20s? जस्ट डोंट लिसन टू पीपल जो ना आपको एक कैटेगरी में डालते जाएं. आपकी ये तो ये है, ये तो ऐसी है, ये यही है, मतलब इसकी यही वो है कैटेगरी, इसकी इतनी ही ऑक्स है. कोई आपकी ऑक्स आपको नहीं बता सकता. आप अपनी ऑक्स खुद डिटरमाइन करते हो. डोंट लेट एनीथिंग स्टॉप यू फ्रॉम बीइंग योरसेल्फ एंड यू आर नॉट टू मच. ओके गाइज, आई होप यू हैड फन. नेक्स्ट वीडियो में
लेट्स सी, गिव अवे करती हूँ. एंड जो मैंने कहा था ना कि 7 शॉट्स रेगुलरली, दैट शुड स्टार्ट बाय लिटरली द एंड ऑफ जैन. उसके लिए मैंने उस पर मैंने काम करना शुरू कर दिया. आई एम गेटिंग द वीडियोज रेडी. एंड या, आई लव यू गाइज. बाय. आई ट्राई टू सी यू मिड वीक. Sure,